Polísia Tránzitu Munisípiu Dili bandu kareta bis sira labele tula pasajeiru liuhusi kapasidade transporte nian. Ba jornalista sira, tersa-feira semana ne'e, loron 20 fulan Dezembru tinan ne'e, Komandante Polísia Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetór Xefe Domingos Sarmento Gama hateten, ba motorista transporte bis kota sira ne'ebé mak halai diresaun ba munisípiu 12, labele tula pasajeiru liu kapasidade transporte nian. Komandante ne'e haktuir, wainhira loron boot, kondutór sira haree liu ba rendimentu, maibé la haree volume pasajeiru nian. Liuliu ba transporte públiku sira, hanesan kareta bis kota sira. Bis sira ne'ebé mak halai diresaun ba munisípiu 12. Agora, tanba ona loron boot hanesan ne'e signifika númeru de pasajeirus ne'e aumenta. Númeru de pasajeirus ne'e aumenta, entaun kondutór sira hanoin de'it maka oinsá hetan rendimentu. Mas sira haluha tiha fali responsabilidade sira-nian hanesan kondutór. Ne'e tanba saida? Tuir ita-nia observasaun ita haree, ita-nia be transporte públiku liuliu, transporte parte bis kota sira, ou mikrolet sira, pasajeirus públiku sira, talvés sira, transporte públiku sira ba tula pasajeiru sira liu tiha fali be estandardizasaun ne'ebé mak iha. Hanesan bis kota tuir estandar ne'e, só tula pasajeirus ne'e 24. Entretantu, komandante ne'e husu ba motorista transporte públiku sira la autoriza tula sasán todan iha loron boot, tanba bele fó impaktu ba pasajeiru sira. Aleinde ne'e, Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Polísia Tránzitu Munisípiu Dili, sei halo pasa revista iha Terminál Tasi Tolu, Terminál Becora no Terminál Lahane. Reportajen Beatriz Belo, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.